Taoh wo chung phai ye souhphai ha keha para, bo para khe Thailih para hing ye sa yag ou, khe are hingphi pho no, tma jama exact buktuima block ni bsing yo kláising ye tong ou, tma tong abo chung si ya, para ni brouh rao bai kau salai nai. Khe boro wo phai ye ma souhphaimo khe tini, 9 March 2026, bo sal wo chung taoh wo phai ye souhphai ha bo para wo. Khe nrao nai ye nuh khna jang, mkla wo, boro chung ma phaimo khe nouh khamlai ye thanng mi. Hing khe bo nouh khammo khe miya nchi yo kham mi hing ye khupor le maimo no, are hing pho chung miya wo souhphai mai ya khemo ni baoh panda wo tini phaing aidroih ni jora wo taoh wo phai ye souhphai ha. Khe bo brekhe ye khamphi ye thanng mi abo joto suh rao no taoh wo chung srai srai khe si yag nai ni baoh panda wo khe ye ro nouhphang bagra rao bai, akhe para ni houhgra zagra rao bai kauma salai nai, akhe abo ni loge loge yo nrao no phnuhpai ye ri nai tma tma brekhe kham tha bsa condition jora wo brao ni khammungma rao ong ye thanng abo joto suh rao no. Khe abo ni baoh panda wo, cameraman no sisa phnuh naima ni baoh panda wo khe request khe ou, jang tuibi ye. Khe taoh nrao nai ye tong di. Khe poila ni khammo ma nouh ong ha, abo khe jang bo ma se nrao je nai ye nuh tongmo. Bo ma khammo khe, boro ni ching yo raisa ye no, o jang tre keha nouh tong ou, o jang sisa phnuh ri di. Khe bo tre khongha nouh tong ou, jang ni skang kham ye, hor mai ye, jang boro wo khe phai ye, khamphai ha. Khe bo khongnoima khampaimo ni yakgu wo pho se tre khongha, o jang building tong ou, snaih yo building tab hingmai ou. Jang pho hor mai sa mi. Khe hor mai sa ha, arpho jang le khamso le khammai ya khou brouh rao mairuh slamo ni baoh panda wo. Khe abo dei khe ong tongmo ni baoh panda wo, bo khe nrao no phathar ni taoh wo je brekhe ong tong abo no sisa phnuh ri nai, khe bo le bagra rao ya khe srai srai samai ya nai. Khe aro bo ye bagra rao bai sisa kau sa ni mchu phi ou. Bagra rao bai taoh wo chung sisa sung ye, bo brekhe kham mi, akhe bsa time somoi rao kham mi, abo joto suh rao no taoh wo chung salai ye khnalai nai. Khe bo khe, bagra rao se bo nouh khongnoi taoh wo je nrao no phnuhpai ye rimo, kham yag ye thanngnai nouh bagra rao. Khe abo ni baoh panda wo brekhe kham mi abo taoh wo brao ni khunchi yo chung khna nai khe, poila wo nini sning rimung rigra di, tma mmung, bsa mmung, bukti para? Aini bsa mmung khe Kosiama, mmung khe Sandia Reang. Hing khe bo para khe? Purbo Satnala Ramchandra para. Purbo Satnala Ramchandra para. Do, khe nini khe? Aini khe bsa mmung khe Tangkruma, mmung khe Orchona. Bo para khe? Purbo Satnala. Purbo Satnala. Do, khe nrao khnamai khna, bo bukti para wo. Khe bo, kham ye thanng phuh wo le nrao le nouh wo tong de tong, ma bro tong? Oro amung song no a thanng tong. Mma song no thanng tong mi. Hing khe bo khe bsa time rao wo kham klái? Sarui ni, sarui 6ta wo. Bsa date wo? Brephuh wo kham mi, bsa sa buktima tarik yo? 9 tarik yo. 9 tarik yo. Khe 9 tarik ni sarui ni 6:30 basuh ni bsing yo khe kham mi klái ha na ne. Hing khe kham phuh wo le nouh samo tongnai rao ba boro nrao ni nouh sampha sandi gbangma nouh tong ou. Boro ni brouh rao le keha pho siruh nai kroi de? Ajang ayong song brang nuh hing tham no chung oro amung suti thanng tong sini. Brang nuh hing ye ri hing ye chung no sam. Hing khe nrao khe bro thanngpai tong mi nrao ni nouh soso kham phuh wo le? Amung song nouh wo sra thanng tong. Bsa hakchal bo taoh je nrao ni nouh khammo bai mma song ni nouh? Bang hakcha ya, waksung haksung ni tei. Do, do. Hing khe bo khammo ni loge loge yo nrao, fire service, matmo rao no le reing de reing sa ha ba inform de khe ha? Khemo no lama kroi phaimai ya. Fire service reing le reing sa ha, lama kroi bo panda wo time to time phai ye souhphaimai ya ne? Do. Hing khe, bo asuh je taoh wo khampai ye thanngmo ni bsing yo, nrao ni manoi khunoi rangkhau poicha rao pah no khampai thanng nai ma choung ou khe, bodei ma rao le ma suh manoi rao mairuhmo rao de tong? Mungha se mairuhmo kroi je kaimo chummo mungha no ha. Nini le maha suh mairuhmo rao de tong? Kroi, ang pho maha pho mairuh ya, kaimo chummo mungha no. Hing khe jepho nouh khammo ni loge loge yo manoi mungha pho mairuh ya tham kau ha na ne? Hing khe document rao ma rao le ma kma khamsingpai thanng ha la? Pah se khamsing ha, mungha se kroi. Maha document pho kroi kha? Aadhaar card, ma tmo abo dei ma rao ha na? Kroi mungha pho. Ma pho kroi. Hing khe taoh wo khe, nrao khe tma jama so kau kchaih ni mchu je bo, bodei khe taoh wo nrao ni nouh khammo le chung nai ye nuh ha. Pa no, sisa phnuh ri di camera. Bodei khe nai di nrao. Pa ha hanga chapai tham song ha, nouh kham ye. Bodei khe pah mungha pho kroi kha khe ye jangkhaoh bai. Bodei jangkhaoh bai pho no. Jang boro nchi yo khammo lo hanga chapai ye, bodei khe ongpai tham sa, bodei khe. Khe bo khongha thaoh ya, o jang khaoh bai pho tong ou, abo tre khongha khamkhaoh phi ye, o jang ni nouh tre khongha pho se khamnaima se brouh khrouh khe mairuh ya khe, koduga kham ha, arpho building ba asuh khamsouhmai ya khe ye, brouh rao pho no siruh ha ba khe ye, brao ma tang khe khela ruhmai ha khe onglai mi se. Khe betha khe ye, khatong songha onglai ye tong ou, are mi je bo video nai ye tongnai, akhe houhgra zagra bo area wo je specially responsible person ong ye tongnai rao no pho no kau kchaih ni mchu phi ja ou, bo brao ni nouh rao wo ba bo brao ni para rao wo phai ye visit khe ye bo nouhphang bagra rao bai pho malai phaimai ha sing khe bari khe hamnai hing ye ma choung ou. Khe abo ni baoh panda wo taoh wo bro wo tongnai, bro wo chánai mungha silai ya khe ye uana ye tong ou. Khe bo, nrao ni nouh wo le nrao mungha de tong, akhe nrao ni loge le spo spo tong? Kroi, chung le chung masa ktham se tong ou juda. Nrao masa ktham hing khe bsai le bro tong? Bung khe Agartala kam tang thanng mi. Agartala wo samung tang tong ou. Nini le? Mizoram khaoh bai thanng. Mizoram wo samung khe ni thanng mi. Hing khe bsai song le si ha de? Brao no pho miya sakhlai ha. Nini le? Sa ha bung no pho tini phai sa nai. Khe taoh wo khe je nai ye tongnai, bo nrao ni video no nai ye nuhsao ye tongnai rao no le tma kau kchaih ni mchu nung le? Bo joto nai tongnai rao no, houhgra zagra rao no, bo chini nouh khammo rao phai ye naiphai mai khe hammo hingma bo ma kchaih ou chung le. Chung le ma bu si ya, chung le ma bu rung ya bo. Bukti yo tongnai, bukti yo chánai se si ya ha chung le. Khe bodei khe ye, khe sisa bo manoi khunoi khampai thanngmo rao pho phnuh ri di. Jang bo nai di, bodei khe pah ha document bausa rao, tma tma rao joto suh je tongmo, mungha pho mairuh ya song ha kau khe, nouh khampai ye thanngmo ni baoh panda wo. Khe bodei khe document tong ou, khe o jang tre keha nouh pho sisa. Khe bo o jang khongha khampai ye, bo tre next tre khongha ma khamphaimo se. Boro pho same condition, je aboro wo brekhe ye kham ye thanng. Abo dei khe ye nai di, tu kolaimo, mairang lotaimo, mungha pho no brao mairuhlai ya khe onglai ye thanng ha. Khe bo paper kma kmo joto suh document tre tre rao pho no lo ha kham ye thahphla chapai ye thanngmo sroh nrao nai ye nuh tong khna. Bodei khe ye ong ye tong ou taoh wo brao ni condition. Khe o jang khe toi nouh rao ma rao ong khna. Bodei khe nai di. Mai misong nouh. Khe jang pho no kola himo, tu himo mungha pho se kroi kha khe ye khampai ye thanng ha brao ni. Bodei khe onglai tong ou condition. Khe bodei khe condition nouh khongnoi ni bro, bo brao. Khe bo ma brekhe kham klái thahpha ni hor bai de ma current rao bai kham de? Current bai kham. Current bai kham mi? Khe nung le ma brekhe ma tong, thahpha ni hor bai kham de, current bai kham de? Current bai, jepho current nosto chini thing khano. Current bai kham thanng mi ha na ne? Hing khe nrao bo keha suh para ni brouh rao ni bsing yo bo kham ye tong phuh wo bo je current hor rao nrao buskaoh ye ma laruhmo rao nuhruhnai keha suh tong de tong? Jang keha tong ou. Bo khe, mama, bo mama tong ou. Hor khamsa ye tong phuh wo current pho no khamsing ye tong mi. Hing khe taoh nouhbara rao pho no sa ha, thahpha ni hor bai le khammai ya. Arpho current ni hor bai kham ye chung pho no nouh kroimo ni baoh panda wo khe ye siruhpai ya. Arpho thahpha ni hor bai khamnaima le chance kroi. Khe chance tongmo le current bai no khamnaima tong ou, abo khe bo ye jang mama bung khe hor búthaih phuh wo tongsoingnaiha se ong ha. Khe bung khe current je hor khamsa ye tongmo, current je hor chung ye peh ye tongmo ni somoi yo abo mdu no buskaoh ye laruhnai rao se keha. Khe abo ni baoh panda wo mama poila wo nini sning rimung sisa rigra di. Ang khe ro Purbo Satana Ramchandra para ni, siya ni apho o para ni houhgra hing song temo. Khe bo se miya saroi 9, 8 tarik, saroi ni 6ta hoite ba 6:30 onuman. Khe ang khe bo nouh wo tong mi, nouh wo tong khe poila wo le khe hakcha mare ba. Sisouhpai ya chrih mkru khe kalaimo khna khe, hai tma ong phi alai bahcha nai ha. Khe bahcha nai khe hor karamo nuh ha. Karamo nuh khe hai nouh kham se ong ha hing khe, emne apatoto aing hothat bahchamo bai no rekhlai phai ha ang pho. Khaihkhlai phai ye naiphai nai nai khe para wo bu tre houhgra zagra rao bu kroi. Tla rao bu nouh kroi sroh. Khe ro hamsong phasong khrouhnoi chouhsong tong ou. Khe tre chrai khnai pho kroi ro nouhpha ni mphasong pho harung thanng kam khe pai tong mi. Kroi. Khe ang souhphai nai khe ho charu charu ong tong khe, ar khe nai nai phai khe, ang bo hahsoing mai ya tong khe tma brekhe ongphi tong khe current line yo ho peh ha na ka. Abo ong khe unuman no chinta khe bo current line bai se ong khna hing ye chung sondeho ma khe kau na kai. Khe abo ong khe ang abo bol la ye no, bol la ye ekbar abo mdu no drao buso ha na kai. Khe buso hoihpai phuh pho khe jang ho cha thanng ba tre le chung bo ho no le saohthaih le snan le mai ya nung thanng ra. Khe bung thanng khe chrai khna je chring kru khe reing nai mi, reing nai ma khe aska sa rao le khe pah no bo reingpai mai ya khe, sipai mai ya khe phaima ya ha je mai msi chung resao le, resao le. Khe resaolai dei, resaolai dei, koyek jon keha knoi jang ni jang ni phai ha khe hor karamo nuh ye. Phone bai phone salai ha ba. Khe phai pho brao pho no khe hor chasaih thanng phuh rao le khe mai soin pho mai ya. Abo ong khe jang service rao no, fire service rao no khupo khe lai ha. Bungsa bungsa salai khupo khe lai khe, apatoto brao pho no phai ha. Phaimo no ro ching thi khe gari phaisouhmai ya. Lama bu kroi, koihma bu kroi tong si khe harong jora le brao pho sai jori no phai ja ha. Arpho brao pho phaimai ya ong tha lama kroi ni baoh wo. Khe ong ye brao pho yakoung bai khe khaihsa phai no, hor chasaih thanng phuh wo khe brao pho no souhphaipai ye. Chung bai bla no toi ho lulai yo tma ong wo khe no. Je khe khampai pho, je bo khamon pho sasi, baki bo no pho khe malu thai ya tre nouh pho mai ya nung hing ye. Ar khe ye ma khe lai jam kau song ha. Hing khe nung je current abo hor mdu buso ong ye samo, abo ma le fire service team rao souhphai ya kho ni skang wo de buso, brao souhphaipai ye de buso? Fire service souhphai ya kho. Fire service souhphai ya kho, jokhon ni kham ye hor, ajang mai sonouh kha khe hor line riyamo baska. Khe boat bu nouhsing yo. Khe abo le mai sonouh de skang kha, nouhto de skang kha le ang pho buju mai ya kai. Je souhphai pho se jang bai jang bai hor chá thanngmo ba. Hing khe nung hor buso hingmo ma le buktima nouh wo no buso, bo nouh poila nouh khamo nouh wo. Poila nouh ni no. Poila nouh ni abo no buso hoih mi. Khe abo poila nouh buso phuh chi se jang bai jang bai se nouhkhong khe nanglai tongmo ba nouhkhong. Hoslak se jang pho bo pa peti rao hingmo tma tma hingmo khusri ma hingmo se hor chá thanng ba khe. Mai sonouh bai mai sonouh baih lai ha, nouhto bai nouhto baih lai ha, ha na kai. Khe ur chálai thanng mi toi ho bu chini subida bu kroi. Akhe lama koihma bu subida kroi khe ong ba ye chung bari bipod wo klái ha. Ang mi sai sorkar hoite no pho chung skang pho jana badri ou. Je thanng phai tongnai rao pho chung jana badri ou. Arphuh ro wo keha pho goino para pho khe ya. Thanaima bosi yo bo hal bo kuh ye jing lama bondo ong thanng phuh pho, workshop bai khe BDO no pento block pento chung janaimo se, sub zonal je samung tangnai rao so pho hoih ha, arphuh chung no khuskhuda phi khe ya. Nrao ni block khe buktima? RD block, Dosda RD block. Khe bo nrao ni constituency ni MLA, MDC rao le sbo ong tong? MDC le bortoman si le khe, ro le khe bo Soilendro Nath no hna le, Soilendro Nath bung no. Khe MLA khe? MLA khe khe Philip de, Philip Kumar Reang hna. Kuno khuskhuda phi bo kroi, tini la si prai koto bosor dirgo din thanng ha, ro elaka ar deng to, ro elaka ar deng to, kuno khus khobor pho khe ya. Bar bar block pho jana, ekebare phai kha yang se. Khe bodei khe osubida ong ye taoh wo naira di bsa jora chini luksan ha, bsa jora khoti ha. Khe taoh wo je nrao samo dei ha sing khe, fire service no khamo ni loge loge yo no reing le reing salai ha. Himba arpho lama souhphai mai ya khomo ni baoh panda wo, nrao ni time to time wo khe ye brao souhphai mai yamo ni baoh panda wo se taoh wo bo nouh bodei khe kham kle ye thahphla chapai thanng hingmo ma ha na ne? Thik bo se. Ang mo no chung joto no uaingsouhma ma sa ou. Jati bongso no phongthou, sai sorkar no phongthou. Ano mo ye bipod wo to phi tong ha manoi ba. Abo ni chi chá rao khasi ya sroh mma bu kroi, mpha bu kroi. Khe boron si no tore more tonglai jamo nouhkhong hing khalai ja ye mma mpha beramo ni. Khe mi nouh bu nouh brouh kroi, bsai song bu porba so se kam khe pai tong ou khe ong ye. Khe brao ni current line khe chá ya. Purbe bsai pho, bsai kroi khe bsai msing rao ya brao. Ma mi ching wo thoi yo, ching wo thoi yo, oro ho kau, oro ho kau. Khe department pho thanng phai yo, koto bar pho jana jani khe mano, arpho brao chung recording khe bo laruhmai ya khe. Jana ya pho sa tongmai ou brao. Ei bodei obosta current no tong. Khe ekbar waiha bai bsai song direct line de khe ye chingri temo current se abo kha no. Abo mo se bo line bai ye gothona ong hing chung unuman ma khe mon kau khe. Khe bo current bai kham thanng mi hing ye no nrao le choungmai ha. Khe choungpaimo ni loge yo current department rao bai le nrao krunglai ye de nai ha? Tini yo ang phuaing yo, tai phuh wo prai 7ta ni unuman wo ang department no sakhlai ha. Khe mya khe dura duri ong thanng mi hur che mya khe gondogol no kha thanng ha. Ho kuhnai bai toi kuhnai bai jemon ni toi ho khaunai bai khe thoipleing laipai sa da le. Khe abo rkhong tha khe mya khe hor sala bo ching fire service souhphai ha brao bai kauma lama ma salai phi ha. Abo ni thana re sa phi ha, thana bai salai kulai ha khe gondogol kha thanng khe ajang brao no pho samai ya khe ai nijer so Ang yak wo bu department ni number rao bu kroi. Abo khe ong ba ye samai ya tini phuaing khe ang uaingsa thing sing ye la ye, taoh bo 7ta somoi yo ro gothona zaga phai ye no ang department no kau rikhlai ha. Brao phai ye naiphai nai sa ou. Khe brao le brephuh wo phainai abo rao samo de tong? Taoh oi dono thanngnai chung, taoh sa tong ye chung thanngnai hing ye sa ou. Tini ni bsing yo phai so phainai kho. Phainai hing ye sa ou. Tini 9 March 2026 ni sal wo. Boro wo. Are sa ou. Khe mama nini mung khe? Aini mung khe Boikhonto Reang. Boikhonto Reang. Khe bo para mung? Bo khe Ramchandra Para. Ramchandra Para. Tre mung pho de tong? Thaili Para hingmo khe chung chounglaimo. Purbe pho Thaili Para hing no salai ou, Kaubru hing khe uaingsa boro ase pase ni brouh le Thaili Para hing khe si ou. Bo se main wo document wo chini Gausoba ni rally yo tongmo khe bo Purbo Satnala Ramchandra Para. Ma tang se nchu na koi. Khe, khe nung no le tma mphang ya khe ro para le nung le tma jama samung rao wo? Ang khe aini snimung skang khe ang sanai, bsa mung khe bo Mina phai yag ou, mung khe bo Boikhonto hing yag ou. Khe ro para ni siya ring ya pho ang no para ni o rsa yaphang rmo yaphang hing ye, Bokharu dei pho chudri hing ye songte jamo se ang no khe. Abo ong khe para ni chudri ong ha na ne? Khe nrao khnamai khna, bodei khe ye para ni houhgra zagra, akhe nouhphang bagra rao report, brao rimo dei, brao ni statement dei yo ong ha sing khe, current ni hor bai khe ye kham ye thanng mi hing ye brao salai ou. Khe abo ni baoh panda wo current department rao ni bu bari khe ye responsible keha la ni nangmo ong ye tong khna ye ma choung ou. Khe abo ni baoh panda wo nrao bo video nai ye tongmo ni loge loge yo video no share khe ye houhgra zagra kam rao thing yo souhri ri naima ni baoh panda wo nrao joto no pho no pal sai ruh ou. Khe brao ni je current bai kham mi hingmo ma khe lama bo sisa phnuh sa ri di. Obo khe hor mdu current sungmo. Hing khe abo bai bo, boro wo bsa ongnai ongthaoh pho 10 to 15 meters rao de no chállaimo. Basuh hutui rao ongnai distance. Khe bodei khe ye ong ye tong ou khe plus direct line brao lalai ye tong ou. Khe abo ni baoh panda wo se nouh brouh bu kroi khroh ongphimo bai yo, brephuh wo kham ye thanng ha, exact time pho no samai ya, are pho para ni brouh rao brao je nuhruhmo, aboro ni dei yo ha sing khe 6:30 around bo ni bsing yo sarui ni, tini miya wo de kham kha hing kha mo, 8 March ne. 8 March 2026 ni sarui yo kham mi hing ye sa ou. Khe taoh suh jora wo report bo no tong ou, khe nrao nai ye tongmo ni baoh panda wo khakchang ha. Line ri amo. Miya bo line ri amo tong khe bo khe peh tong ha na khe boro wo ska de. Ro waisa dong tong khe ro peh tong khe. Aska saman phai mphang bang. Hamya, akhe le ongnai ya tre brouh pho nosto no pho ma khe yo na kai. Khe bu hoi khe drup chori bu so mai mkau na khe ba hamya. Akhe ong tham se. Abo no no tang tui song khe ta thani ta ta khe thang ya khe ong song ya. Jang ta sisa de mai ru phini ma khe mkau ha na kai. Time pho je sa thanngmo jora wo khe nouh khongnoi se sa ou. Khe khongnoi so so kham ye thanngmo le khongnoi no, are pho tre keha boro chih nai ye nuhphai phi mi. Nouh khongnoi khampaimo ni yakgu wo se hor maiphi ye bo tre keha nouh wo boro pho se maiphai msong ha. Nrao nai ye nuhmai khna jang bo sahka sahka brouh mairuh ya hing khe pah khampai naima arpho boro pho ada khampai ha mphang rao, tma tma rao, boro samo ha khamsoing ye thanng ha, khe ongmo ni baoh panda wo bo pho sisa nrao no phnuhsoing phi ye ma ri mi se. Khe boro wo le bo bagra le sbo. Phaira sisa buskang wo. Khe bo khe bo tre keha, bo khe nouh khongthamma ni bagra song ha ska de, khongnoima le paitham sa totally. Abo dei khe ongpai ye khongthamma wo baihphainaiha bo bagra tong ou, khe bo nini le bsa so kham tha lo? Ai pho lo ro manoi jemimo ro tuimo rao lo khampai ha. Khe bo mphang rao kma kma rao pho khampai ha. Manoi means tma tma jama so kham ha, mphang mungha de tma tre pho de tong? Koi tre ting rao, mphang rao, khe tre manoi pho tong. Nung le bo nouh kham le bro tong? Ang khe bo haba ni phai ya kho ni. Nini nouh brouh keha pho kroi de? Aini nouh brouh broi rao tong. Broi rao tong ou. Khe tong pho no koi buju khe laruhmai ya, buju khe laruhmai ya. Nung le ma de ma luthaih phai ha bo? Ma luthaih phai ang souhphai ye. Boro ekdom hor souh tha khe brouh hahruh nai kroi ang ekdom hahsoing ye ekdom luthaih phai ha. Hahsoing ye thoi pho thoi sto. Paimo. Kau khe bo kham thanng phuh so khe nung khe nouh wo kroi ne? Hing khe arphuh no kham mi hing ye khupor mai khe nung pho souhphaimo khroh ong ha kau. Khupor rao ri la hing ya de? Khupor hoihsa nang no, khupor ri khlai ye. Brekhe phone dei de, brouh bai de? Phone bai. Phone bai. Hing khe khupor maimo loge loge nung khe khaihkhlai phai ye, bo nouh hor búthaih thing yo nangkhruh soing phai kau na ne? Do nini mung khe? Obiram Reang. Bo para bai nini bsa mung tma? Aini bsa mung khe Ubampha, para mung khe Ramchandra para. Do khe Nini pho bo nouh huh samo ha le nosto ong sing tha ba ne. Khe bo no tui ye nung le tma sa ni mchu? Bo no tui ye houhgra zaga koi sa chu nangkhruhma kma ma sa, saing yo nang pho. Do. Khe nrao khnamai khna, bodei khe ye nouh khongnoi khongtham hing dei kham sing ye thanngmo ni baoh panda wo khe ye jang bagraha pho no bini last so le kham le kham ya, arpho ting rao, mphang rao kham ye thanngmo chung nuh ye tong ou, khe mi bung pho no samo ha, bini nouh kham singmo je khoti ye thanngmo ha, srai kau je kham sing thanngma abo rao no samo ha phlao ye ri thou, snam ye ri thou hing ye jang bagra pho no saing ye tong ou.